Ira satua ama dan talifusö si so ba nahia andre, me no awai acara kedua, maka iada'e acara ketölu, renungan sekaligus doa syafaat oleh Bapak Pendeta ONKP Resor Sisarai Limandehe. Sakali tö mafuli ma'ingatkö, ba acara da'e dania mangandrö darua ndra satua ama, samösa moroi ba Dome, ba samösa moroi ba Zowatö. Tebe'e ginötö khö Bapak Pendeta Resor. Wa'ahono dödö, ba da tato ita ba danga Lowalangi, ba manunö ita nomoro zinunöda 259, lala Haleluya khö Yehowa. No owulo ae ndra'aga Lowalangi So'aya. Ba wanunö, ba wangandrö, ba walöŵa ba da'a. Osara'ö dödöma nönö howuhowuna. Omasiga so khöma Tua Yesu So'aya. Ba wame'e sambö khöma me sabu dödöma na. Me faduhu dödöma oi ö'ila ilasa. Mangandrö ita. He Lowalangi si so ba zorugo yaŵa, mo'ao mangalulu ndra'aga khöu mangaröfi li döimö ba walaŵa luo andre. Ma'andrö saohagölö wa tolosa si no öfalukha khöma, irege no tola orudu orahu ndra'aga ba nomo ndra talifusö ba nahia andre. He moroi ndra talifusö moroi ba wabadoro si fulu banua. No tola örorogö ira So'aya lö hadia khöra, irege tola falukha ndra'aga ba nomo ba nahia andre. Ba fefu lala nifalua halöŵö nifalua ba zi mökhö andre So'aya, ba da mato ba dangau ia, ö'aröu'ö fefu ngawalö de'ala awö ngawalö busibusi dödö, irege faduhu dödöma, be'e khöma wahasarö dödö ba zi otarai ndra'ugö. Ba döi Yesu Keriso no mato ndra'aga ba dangau. Yaduhu. Fatua lö tafondrondrongo daroma li Lowalangi ba manunö ita toto zinangö mege. Lowalangi sagöi mbörö fefu so walöŵa. Oi khönia fefu niha, oi banuania sa. Oi banuania sa. Ösuli danöda, oi khö Lowalangida. Oi khö Lowalangi. Tökhi Mafuli taohugö dödöda ba mangandrö ita. Ba döi Lowalangi Ama, ba ba döi Nono-Nia Yesu Keriso, ba ba döi Geheha Ni'amoni'ö. Omasiga mafononongo daroma limö andre Tua Yesu. Yaduhu. Talifusö ni'omasi'ö ba döi Zo'aya ita Yesu Keriso, taroma li Lowalangi si tobali angerönuada ba zi mane falaŵa luo andre, moroi ba zura Sara Moze faza 2 ayati 18. Da ubaso khöda, ba imane taroma li Lowalangi. Ba imane Yehowa Lowalangi, "Lö sökhi ba niha na ha ya'ia ia. Da ufazökhi khönia nawö si faböbö khönia." Sakali tö ubaso khöda. Ba imane Yehowa Lowalangi, "Lö sökhi ba niha na ha ya'ia ia, da ufazökhi khönia nawö si faböbö khönia." Yaduhu. Wai ita fefu, Salom! Ya'ahowu! Talifusö ni'omasi'ö ba döi Zo'aya ita Yesu Keriso, ta'andrö sibai khö saohagölö khö Lowalangi, ya'ia watolosania khöda. Irege ba zi mane falaŵa luo andre owuawua dödöda. Irege ira talifusöda göi moroi ba wadoro si fulu banua, ba no tola larugi nahia andre fao wamuso dödö. Irege tafalua lala halöŵö nifalua-Da ba zi ma'ökhö andre. Ba daroma li Lowalangi si no tabaso khöda ba zi ma'ökhö andre, sambua moguna ia ba wongambatö samena mufagamöi. Ya. Aboto ba dödöda, bahkan mafa'ema khöra Bapak Ibu semua, wa me owi göi ne ndra talifusöda andre si darua niha, no tefalua pemberkatan nikah kudus, nifalua BPH Gereja ONKP, irege ba zi ma'ökhö andre ba tefalua walöŵa. Hadia ia nifotöi fangowalu andre? Ya'ia da'ö fangowalu andre wa no sambua ia halöŵö, ya, nifalua ero zamösana. Bahkan satua omasi ia ibu'a wo'ömönia ba ndraono na no ebua. Ya. Fangowalu andre wa sambua göi ne nigamögamö ia ba niha fefu. Hana? Me no iŵa'ö khöda ba daroma li Lowalangi. Tenga niha zo'angeraigö da'a, tenga fa'abölö niha gulidanö, tetapi Lowalangi da'ö nö zo'angeraigö ya'ia. Hana imane mege mafaigi-faigi ba bahasa Indonesia ia, imane, "Tidak baik kalau manusia itu seorang diri. Aku akan menjadikan penolong baginya yang sepadan dengan dia." Ya. Berarti imane Lowalangi ba da'a tidak baik, lö sökhi. Berarti Lowalangi sudah merencanakan yang terbaik untuk manusia. Amin. Talifusö ni'omasi'ö ba döi Zo'aya ita Yesu Keriso. Hadia ia nifotöi fangowalu andre ba khö Zo'aya ita Yesu Keriso? Ya'ia da'ö nö ena'ö ha sambua wangerangera zi darua niha. Nah, da'ö wa iŵa'ö dania, tenga sa'ae ne darua ba no sambua. Sambua gera'era zi darua niha andrö. Ya. Otomatis hadia yang menjadi kendala di dalam keluarga? Hadia zi tobali kendala ba wofazökhi fongambatö andre? Ya'ia da'ö sa'ae ne, si no mufadunö-dunö i'otarai ba penggembalaan, ofeta ba acara pemberkatan nikah me owi. Na mitanö ba dödömi da'ö ya'ami, talifusögu si darua niha. Töra-töra manö enoni Lowalangi, ya. Rekan pelayan, ya. No ufa'ema möi bahwa umane tanpa dukungan kepada seorang suami, ya, maka lala halöŵö si no so ba dangami akan kendala. Tetapi dengan dukungan sepenuhnya, ya, mungkin aefa da'a na talifusöma ira matua ba lamane latempatkan ndra'ugö. Ya, tola na ba daerah Nias Barat, ba na laŵa'ö ba daerah Nias Selatan, Nias Utara, ya, ba otomatis öröi sa'ae ne nomo. Ya. Böi so khö wamada'ö dani da'ö, mau tidak mau harus diikuti. Ya. Da'ö no ia nifotöi fangowalu andre si sökhi. No ua megene ya'ia da'ö no. Saling menerima satu sama yang lain. Kelemahan zi samösa akan itutupi oleh yang satu. Si manö sebaliknya. Ya. Iŵa'ö ba da'a mege imane bahwa ba ayati 18 andre, menjadikan seorang penolong baginya yang sepadan dengan dia. Ya. Si fagölö-gölö. Ya. Da'ö no gera'era Lowalangi ba niha gulidanö fefu, ena'ö, ya, lö sökhi iŵa'ö na ha samösa-mösa. Ya, da'ö ni'onia ba deba, ba ayati 18 andre imane, lö sökhi ba niha na ha ya'ia ia, da ufazökhi khönia nawö si fagölö-gölö khönia. No ibe'e khöda Lowalangi, si tobali awö ba lala wofanö, si tobali awö fefu ba hadia lala döröŵa, ba perjuangan. Ya. Da ta'oguna'ö. Mari kita fungsikan. Ya. Da'ö zi no iŵa'ö ba daroma li Lowalangi si no ifalua ba daroma linia ba da'e ne. Berikutnya bahwa imane ba da'e ne megene, ya'ia da'ö no hewisa ia nifotöi fangowalu andre. Ya. Fangowalu andre ya'ia da'ö ba no fangosambua'ö era'era zi darua. No ua mege ba mböröta da'e. Ya. Mungkin sifat, ya, seorang laki-laki pendiam, ya, dan sifat seorang perempuan göi ne makeras. Ya. Jadi, hewisa ba wangosambua'ö era'era da'ö no, ena'ö menjadi satu. Da'ö no halöŵömi ira ama ira ina. Ya'ami ira talifusöma si darua niha. Fongambatö andre ya'ia da'ö hadia tujuan ke depan. Ya, lö manö ni'angeragö niha na ufazökhi wongambatö, ena'ö möi berantakan, ena'ö möi fango'aya döi Lowalangi, ena'ö möi terongo ba mbanua fasui. Tetapi rencana Lowalangi ba wa'aurida, ba wamalua fongambatö, ba wamalua, ba wofagamöi keluarga baru, ena'ö tesuno döi Lowalangi. Ma ba zi tambai döi ya'ia da'ö ena'ö so kebahagiaan. Ya. Hewisa ita ena'ö ta'okhögö kebahagiaan andrö, ya, di dalam keluarga. Ya, ya'ia sa'ae zi no udönö-udönö mege. Saling terbuka, ya. Hadia ia zi so ba dödöma ya'ugö talifusöma ira matua, ya, böi bini-bini'ö khö wo'omo. So manö iada'e ne, dali itahö ua hadia zi so ba dödögu. Dali oroma dania na atua-atua ya ba itahö zi so ba dödögu lö hadöi da'ö. Ya, kadang-kadang melese wö na tatahö-tahö. Ya, ibarat sombaso karate si lö nisura ita ba da'ö. Ya, tetapi na no so saling mengenal satu sama yang lain. Hayo ba da'e sa'ae mege Bapak Ibu bahwa ena'ö, ya, so wahasara dödö. Imane ba da'e mege sebagai penolong. Berbahagialah, ya, zi so ba gotaluada andre. Ya. Ya. Berbahagialah ya'ugö ira alawe. Ya. Silakan berkata di dalam hati, "Saya adalah penolong." Ya. Si manö göi ira matua, "Saya adalah sebagai penolong." Ya. Si manö göi khöra talifusöma si lö nasa öŵa'ö ba da'a na tidak baik. Ya, taroma li Lowalangi, tidak baik. Da tafalua daroma li andrö ba zi no iŵa'ö khöda ba zi ma'ökhö andre. Yaduhu mangandrö ita. Saohagölö Tua Yesu wa'omasi khöma, ya'ia daroma limö andre si no öfazaŵa khöma. No öŵa'ö khöma megene bahwa lö sökhi naha ya'ia ia. Ena'ö so nawö wefao. Ena'ö so nawö hadia fefu nifalua ba lala halöŵö. Saohagölö Tua Yesu, abölö'ö atuatuö ndra'aga ba daroma limö andre. Ba döi Yesu ma'andrö ni'andröma andre, ba ba döi Geheha Ni'amoni'ö. Yaduhu. Tafuli talau manunö, ba mangandrö zi no mutuyu mege samösa moroi ba Dome, ba Bapa Pendeta fungsional, ma'andrö ena'ö möi yaŵa ba da'a. So tou zi no Dome mege. Sakali tö makaoni moroi ba Dome. Yang diwakili oleh Ibu Fikar. Tafuli talau manunö toutou zinunö danö megene, ayati 3 lala, Haleluya khö Yehowa. Lowalangi sa göi mbörö fefu na so walöŵa. Lowalangi sa göi mbörö fefu na so walöŵa. Oi khönia fefu niha, oi banuania sa. Oi khönia fefu niha, oi banuania sa. Ösi gulidanöda, oi khö Lowalangida. Ösi gulidanöda, oi khö Lowalangida. Ayati 4, oi falukha ita fefu ba omuso dödöda. Oi falukha ita fefu ba omuso dödöda. He iraono he satua, oi manunönunö sa. He iraono he satua, oi manunönunö sa. Ya hasara dödöda ba wanunö So'aya. Ya hasara dödöda ba wanunö So'aya. Si oföna Ibu Fikar ba amena i'otöi ita dania Bapa Pendeta fungsional. He Ama si so ba zorugo, mangaröfi li döimö ya'aga niha samati khöu ba zi mane fa'alaŵa luo andre. Saohagölöu fefu Yesu wa'omasiu ba khöma, me no örorogö ndra'aga, me no efa'ö ndra'aga ba ngawalö de'ala, no efa'ö ndra'aga ba ngawalö zi lö sökhi. Lö si otarai ndra'aga da'a matö fangandrö ba fangalulu tanö fönau. E Ama si so ba zorugo, no ö'ila dani ba tandrösa wa'owulo orudu ndra'aga ba mbanua andre, ya'ia ba wamalua oroisamö Ama si so ba zorugo. Na ebua nono matua ba lafangowalu, na ebua nono alawe ba labe nihalö. E Yesu, si darua niha andre ba no la'o'ö goroisamö. Ma'andrö khöu, Ama, ya ya'ugö öfahowu'ö wongambatö si bohou andre. Ya'ugö rorogö ira, ena'ö sanawölö ira ba wamati, ba wanuno, ba wamolakhömi töimö ba zorugo. He Ama, mato'ö göi ba dangau acarama andre. I'otarai mabörötaigö irege ma'asiwaisi ia. Ya'ugö sa'ae nawöma böi röi ndra'aga, böi böhöliga. Ena'ö nisuno ba nifolakhömi döimö yaŵa ba zorugo. Ma'andrö khöu Ama, be khöma wahasara dödö, be khöma wasambua gera'era, me no ba daroma limö, lakhömi sebua wahasara dödö, ya sindruhundruhu Ama, hasara dödöma, ba wamalua lala halöŵö andre ba zi ma'ökhö. Ba döi Lowalangi Ama no mangandrö ndra'aga, ba döi Yesu Keriso, ba ba döi Geheha Ni'amoni'ö. Yaduhu. Saohagölö Yehowa Lowalangima, inötö si sökhi si no tehegö khöma, abato ndra'aga zi no mondrugi nahia si no falukha fa'omuso dödö ma'ökhö andre. Iraono amöi zatua fobanuasa si tenga bö'ö, ba si domba banua no tola orudu orahu ba nahia andre, ba ginötö si no nitehegö Lowalangi ba khöma. Ba hiza ö'ila ba aboto ba dödöu ba omuso dödöma, me no tola modanedane ndra'aga ba daroma li Lowalangi, ba zi no ifaehagö enonimö ba khöma. Öfaro sibai dödöma Yehowa, wa lö sökhi ba niha na ha ya'ia ia, irege ma'ökhö andre ihalö gangetula si darua niha, lalau mongambatö si bohou, ya'ia fongambatö ba khö Keriso Yesu. Enoniu talifusöma Ibu Pendeta Yumina, ba he göi akhima Joni, ba li'ö fongambatö si sökhi wongambatö andre, fongambatö sangata'ufi Yehowa, irege öfahowu'ö ira tua Yesu, ba irege ötuturu lalara, irege falukha ira wa'ohahau dödö si lö tebulö, lö mamalö ba zi otarai ndra'ugö. Töra-töra tua Yesu rangkaian acara nifaluama ma'ökhö andre, ö'ila ba aboto ba dödöu Yehowa Lowalangi, ba moguna khöma ginötö si sökhi andre, be'e khöma ginötö, be'e khöma wahasara dödö si sökhi, ba wahasara dödö andrö dania, ba da'ö sa sohowuhowu Lowalangi. Rangkaian acara i'otarai ba wamobörö, ofeta masiwaisi ia dania, da mabe'e famatöröŵa Zo'aya, enoniu sama'ema khöma taroma limö, nönö wa'atuatua si otarai ndra'ugö Lowalangi, ba sulöni si sökhi ba mboto ba noso, ba töra-töra ba gohitö dödöra, ba khö Yesu no mangandrö ndra'aga ba ma'andrö saohagölö, ya'ugö Nama ba ono ndra'aga, da'ö wa lö aetu fa'ama ndra'aga khö Lowalangi, ma'endrongagö lima mamane, He Ama khöma si so ba zorugo, ya te'amoni'ö dödöu, ya tobali banua fefu, ya itörö zomasi ndra'o, si mane ba zorugo. Omasi sorogö ma'ökhö be khöma ma'ökhö andre. Ba efaö khöma horöma. Böi ö'e ndra'aga ba wonandraigö efa'öga ba gafökha, me khöu mbanua, awö wa'abu, awö lakhömi irugi zi lö aetu. Yaduhu mihonogö dödömi ba mitema howuhowu. Ya falukha ami wa'ebua dödö Zo'aya Yesu Keriso, ba fa'omasi Lowalangi Ama, ba fa'awösa Geheha Ni'amoni'ö. Yaduhu manunö ita mamati do Yesu khöu. Mamati do Yesu khöu, ai aro'ö wamatigu lö fagai ba lö teföna moroi wa'abölögu andrö. Ya'ahowu fefu. Shalom.